Саха сиригэр ыанньык ынах боруодатын тупсараллар. Ол курдук Сахаплем холбоһук тэрилтэ Тулагы Киллэм нэһилиэгэр баар саҥа улахан комплексыгар хара эриэн боруодалаах 200 хороҕор муостаҕа аҕаллылар. Сүөһүлэри Новосибирскай областан Луковскай, Кировскай уонна Пламя хаһаайыстыбалартан ыллылар. Ыраах сиртэн кэлбит сүөһүлэр тиҥэһэлэр ортотунан 400-200 килэ ыйаһыннаахтар. Итиэннэ муҥутаан сылга 5-6 тыһыынча тонна үүтү биэриэхтэрин сөп. Сахаплем холбоһук үлэһиттэрэ этэллэринэн биир ый устата карантиҥҥа туруохтара уонна анаан-минээн туруктарын кэтээн көрүөхтэрэ. Бэлиэтиир буоллахха, ынах сүөһү боруодатын тупсарар туһуттан быйыл республикаҕа үс араас боруодалаах 370 сүөһүнү аҕаллылар. Былааммыт быһыытынан онтон бастаан хотон тутуута хир оҥоруутун боппуруостарыгар үлэстибит. Ол курдук Ньурба улууһугар сиилэс, сенаж отторун үрдээҕин бэлэмнэнилэр. Ол курдук Чурапчыга эмиэ Мындаҕаайыга билигин отторун, үһүөлэрин аһатар условияларын барытын бэлэмнээтилэр. Уонна бу манна эмиэ Килдьэҥҥэ эмиэ. Онно үс хаһаайыстыбаҕа хааллыбыт. Чурапчы киэнэ Луковцева диэн бааһынай хаһаайыстыба аатынан кэллэ, бааһынайдарга анаммыт сүөһү. Онтон бу манна Тулагы Килдьэҥҥэ Саха племобъединение хаһаайыстыба манна үлэлиэҕэ.